Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Paithago hasteni philchisa Chief Minister wngwi swmai tangkha Doctor Manik Saha. Koktisalo Raj Bhavan Chief Minister wngwi bono swmai tang rwkha hasteni hastepha Satyadev Narayan. Swmai tangbaimani yagulo Doctor Manik Sahano khum yapharwi kha kaham yapharkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Chasal horo TR01G4242 marini khungsa eco malkhung lahar patimungo kwlaiwi patimung thaiono thwikha eco malkhungni driver. Abo haikheno sago dukhu manwi thimrakjak malkhungo tongnai khorokbrwi borok. Patimungni yagulo logi logino sago dukhu mannairokno Teliamura sakham nogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Patimung chasal hor diporo Teliamura thanani Netaji Nagar amchaio. Kokti salphungo Udaipur Rajarbagh Daspara amchaio gas cylinder o hor bachawi khamwi thapla chakha khungnwi tongthai nok. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha khungnwi fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla chakha Shankar Dasni khungnwi tongthai nok. IPFT no swbaiwi bodolni adongrokno tei kaisa party o twlangnani naharmungo phaini 16 May salmario saichung saichungno state conference ringkha IPFT ni khoroksa ex minister Mebar Kumar Jamatia. Bini logio kwrwi khoroksa MLA. Saichungni uansukmung bai dol choliwi manya. Kokti sal diporo kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino kok silchamung tisakha IPFT ni kwtal achukphang NC Debbarma. Chasal horo hatini nogo kiphilmani lamao samung sitra tangnairokni yago bwtharjakha BJP 48 Koromsora mondolni Yuba Morchani President Mihir Das. Abo haikheno samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi thimrakjak Surya Bonik tei Gopal Bonik mungwi tei khoroknwi borok. Patimung chasal horo Monu thanani Pochim Koromsora amchaio. Swmai tangbaimani yagulo montri sobha khanani bagwi koktisal sarigo BJP ni joto MLA rokno twiwi State Guest House o kokcha pandao achukha hasteni kwtal montri okra Doctor Manik Saha. Kokcha pandao hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Debno karwibo BJP ni joto MLA rok manjak baikha. Tabuk koktwma sukrubwi. Paithago hasteni philchisa Chief Minister wngwi swmai tangkha Doctor Manik Saha. Koktisalo Raj Bhavan Chief Minister wngwi bono swmai tang rwkha hasteni hastepha Satyadev Narayan. Swmai tangbaimani yagulo Doctor Manik Sahano khum yapharwi kha kaham yapharkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Chasalo Delhi ni kiphilmani yagulo achomsa Raj Bhavan o thangwi montri okrani achukthai yakarkha Biplab Kumar Deb. Aboni yagulo haste gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Tamoni bagwi montri okrani achukthai yakarkha Biplab Kumar Deb? Bini yagulo sabo wngnai hasteni montri okra? Abo hai dal bidal swngmungno twiwi kwmamao kwlaijak tongmani sak baithang BJP ojamarokno khobwi hasteni joto lukurok. Paithago chasal sarigo MLA rokni kokchap paimani yagulo sak baithang hasteni kwtal montri okrani mung saklaikha Biplab Kumar Deb. Sakani BJP ojamarokni dagimung baino montri okrani achukthai yakarkha hwnwi sakha kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Aboni yagulo chasal horo montri sobha swnamnani sanmung tisanani bagwi Raj Bhavan o thangwi hastephani thani resolution yapharkha Doctor Manik Saha. A jorao bini logio tongkha kwcham montri okra Biplab Kumar Deb, haktoni montri Protima Bhumik tei haste BJP ni prabhari Binod Sonkar akosong. Aboni yagulo paithago koktisalo hasteni philchisa Chief Minister wngwi swmai tangkha Doctor Manik Saha. Koktisalo Raj Bhavan o Chief Minister wngwi bono swmai tang rwkha hasteni hastepha Satyadev Narayan Arya. Swmai tangmani pandao manjakha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb, Bidhan Sabhani Speaker Ratan Chakraborty, Bidhan Sabhani saktharmung naharnai adongjwk Kalyani Roy, hasteni Chief Secretary, haste Police ni DGP, High Court ni Chief Justice, BJP tei IPFT ni MLA rokno khobwi haste tei haktoni BJP ni kuchuk ojamarok. ভগবানের নামে দৃঢ় বিশ্বাসের সহিত শপথ করিতেছি যে আইনত প্রতিষ্ঠিত ভারতীয় সংবিধানের প্রতি দৃঢ় বিশ্বাস ও আনুগত্য রক্ষা করিব। আমি ভারতের সার্বভৌমত্ব ও অখণ্ডতা রক্ষা করিব। আমি ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে আমার কর্তব্য বিশ্বস্তভাবে ও বিবেকপরায়ণতার সহিত সম্পন্ন করিব এবং ভারতীয় সংবিধান অনুযায়ী ভয়, অনুগ্রহ, প্রীতি ও বিদ্বেষমুক্ত থাকিয়া সর্বশ্রেণীর লোকের প্রতি ন্যায় আচরণ করিব। আমি শ্রী মানিক সাহা ভগবানের নামে দৃঢ় বিশ্বাসের সহিত শপথ করিতেছি যে ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে আমার নিকট যে বিষয় বিবেচনার জন্য উপস্থাপিত করা হইবে অথবা আমার জ্ঞাতসারে আসিবে, তাহা মুখ্যমন্ত্রীর কার্যনির্বাহের জন্য ব্যতীত প্রত্যক্ষ বা পরোক্ষভাবে কোনো ব্যক্তিবিশেষ বা ব্যক্তিবর্গের নিকট বলিব না বা প্রকাশ করিব না। Swmai tangbaimani yagulo Doctor Manik Sahano khum yapharwi kha kaham yapharkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb tei hasteni kwcham montri okra yakchu Jishnu Debbarma akosong. আমার 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসীর মানুষের যে আশা আকাঙ্ক্ষা, নিশ্চিত পূরণ করবেন এবং নিষ্ঠার সাথে যে কাজগুলো মাননীয় প্রধানমন্ত্রী বিভিন্ন স্কিমের মাধ্যমে ত্রিপুরার জন্য দিয়েছেন বা রাজ্য সরকার তৈরি করেছে, সেগুলোকে কম সময়ের মধ্যে যাতে প্রতিটি ব্যক্তির কাছে পৌঁছে দেওয়ার সক্ষমতা ওনার মধ্যে রয়েছে এবং উনি এটা নিশ্চিত করবেন। আপনি এত বছর Koktwma thumnairokni swngmungni phirokmungo hasteni kwtal montri okra Doctor Manik Saha sakha, swkangni montri okra Biplab Kumar Deb khlai kwlangmani samungrokno pairinani chaitoknai tei hasteni naimwthangno romwi naraknai hinwi. আমাদের যে বিপ্লবজি যেসব কাজ করে গেছে, সেগুলোকে আরো এগিয়ে নিয়ে যাওয়া, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির যে চিন্তাধারা, ভারতীয় জনতা পার্টি, আপনারা জানেন যে সরকার, অ্যালায়েন্স সরকার, সবসময় মানুষের জন্য কাজ করে, ডেভেলপমেন্ট, ডেভেলপমেন্ট, সেই ডেভেলপমেন্টকে আগে নিয়ে যাওয়া। আর সবচেয়ে বড় জিনিস হচ্ছে আইন শৃঙ্খলাকে শুধরিয়ে রাখা। এই দুটো প্রাথমিকতা। আপনি যে পরিস্থিতিতে দায়িত্ব গ্রহণ করলেন, আপনি কতটা খুশি? ডিপেন্ড করে কি ধরনের রোগ নিয়ে আসে, তার উপর ডিপেন্ড করবে আমি কিভাবে প্ল্যানিং করবো। দীর্ঘদিন ধরে আপনি সংগঠন সামলেছিলেন, এবার কি জায়গা থেকে কাজ শুরু করবেন মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে? মুখ্যমন্ত্রী হিসাবেও অনেকটা আপনি বলতে পারেন যে সংগঠনের উপর ভিত্তি করে যে আমার অভিজ্ঞতা, সেই নিরিখে নিশ্চয়ই আমি কাজ করবো। মানিকবাবু, কতটা খুশি আপনি? মানিকবাবু, ঘুরে, ঘুরে। মানিকবাবু, কতটা খুশি আপনি আজকে? মানিকবাবু, কতটা খুশি আজকে? কতটা খুশি আজকে মানিকবাবু? আপনি নতুন দায়িত্ব নিলেন, কিভাবে আপনি আপনার কাজটা এগিয়ে নিয়ে যাবেন? আপনি এটা নিজে Swmai tangmani panda paimani yagulo bo hasteni kwtal montri okra Doctor Manik Sahano kha kaham yaphar laikha BJP tei IPFT ni joto MLA rok. Phiyaba kwtal montri sobo bobo MLA rokni mung phai phirnai, abono twi kwmama o tongo joto MLA rok. আমার 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসীর মানুষের যে আশা আকাঙ্ক্ষা, উনি নিশ্চিত পূরণ করবেন এবং নিষ্ঠার সাথে যে কাজগুলো মাননীয় প্রধানমন্ত্রী বিভিন্ন স্কিমের মাধ্যমে ত্রিপুরার জন্য দিয়েছেন বা রাজ্য সরকার তৈরি করেছে, সেগুলোকে কম সময়ের মধ্যে যাতে প্রতিটি ব্যক্তির কাছে পৌঁছে দেওয়ার সক্ষমতা। Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum Chini Khorang. Chasal horo TR01G 4242 marini khungsa eco malkhung lahar patimungo kwlaiwi patimung thaiono thwikha eco malkhungni driver. Abo haikheno sago dukhu manwi thimrakjak malkhungo tongnai khorokbrwi borok. Patimungni yagulo logi logino sago dukhu mannairokno Teliamura sakham nogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Patimung chasal hor diporo Teliamura thanani Netaji Nagar amchaio. Chasal hor diporo Ambassa phaising thangnai TR01G 4242 marini khungsa eco malkhung tei khungsa malkhungno riphriknani thangwi Teliamurani Netaji Nagar Loknath Ashram ganao lamani pherwi thangwi saichung saichungno pherangni pillar o thutaimani koktwma. Pherangni pillar o malkhung thutaimani khorang khwnawi nokni nongkhorwi swkangwi phailaikha gana gini amchaini lukurok. Lamao phainai ba lahar patimungo kwlaijak khungsa eco malkhung. Malkhungo tongo bebagwi khorokbrwi. Khorokbrwini bisingo patimung thaiono thwikha malkhungni driver. Abo haikheno sago dukhu manwi thimrakjak malkhungo tongnai tei khoroknwi borok. Patimungni yagulo logi logino sago dukhu mannairokno Teliamura sakham nogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Phiyaba patimungni yagulo chuak nwngjakni bagwi patimung thai yakarwi kharkha khorokbrwini bisingo khoroksa passengers. কি হইছে ঘটনা? কই গেছলা? আমবাসা যাইতাম আসলাম কুলাই, আমার দাদার বাড়ি। আচ্ছা। ড্রাইভারে কোন সময় জানি কিতা খাইছে, খাইয়া লইয়া রাখছে, আমারে কইছে দূরে যাইব। চাকমাঘাট একটা গাড়ি বলে হেরে বাউলি দিছে, বাউলি দিছে পর্দা। আমি কইছি, "দাদা ভাই, আস্তে যাও।" এরে তোমারে বাউলি দিছে, তোমার ধরন যাইব, আমবাসা পর্যন্ত টাইম আছে, ঠিক আছে? এখন না, অখন ধরতে হইব, চাকমাঘাটের আগে ধরন লাগবো। গাড়ির ড্রাইভার, তোমরা গাড়িত কতজন আছলা? চারজন আছলাম। হচ্ছে একজন, দুইজন, তিনজন, ড্রাইভার লইয়া চারজন। ড্রাইভার কো? ড্রাইভার তো গাড়ির তলে মনে হয় পড়ে রইছে। আচ্ছা। তো আমি কইছি, "দাদা, আস্তে যাও।" "না, না, আমি চাকমাঘাটের আগে ধরন লাগবে ড্রাইভারটারে।" আমার বাউলি দিছে একটা অনলাইনে গাড়ি। ড্রাইভারের বাড়ি কোন জায়গা? ড্রাইভারের বাড়ি হলো আগরতলা কালীবাজার। নাম টাম কিছু জানা গেছে নাকি? নাম টাম আমি এটা কইতাম পারলাম না। তোমরার বাড়ি কোন জায়গা? আমার বাড়ি মাইগঙ্গা। নাম কিতা? নাম কিতা? সমীর আচার্য। কোন জায়গাতে কোন জায়গা যাইতেছিলা? আমি আমবাসা কুলাই যাইতাম আসলাম। কোন জায়গাতে উঠছিলা গাড়িত? তেলিয়ামুড়ার থেকে। আশ্রমের সামনেই। তো আনুমানিক রাত 12টার দিকে হঠাৎ করে বিকট একটা শব্দে আমরা সবাই বাড়ির সামনে আসার পর দেখলাম যে একটা ইকো গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে আর কি। তো আসা গিয়া দেখি একটা ইকো গাড়ির ড্রাইভার নিচে পড়ে রয়েছে, কারেন্টের তার প্রায় আধা ঘন্টা পরে কারেন্টের মেইন লাইন কাটানো হয়েছে। আধা ঘন্টা তারা ফোন করতে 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 কেউরে পাওয়া যায় না, ফায়ার সার্ভিসে ফোন করতে পাওয়া যায় না, থানাতে ফোন পাওয়া যায় না, সব লাইন ডেড হয়ে গেছে। তারপর আধা ঘন্টা পরে গিয়ে সেটা এই লাইন পাওয়া গেছে, সবাই পাওয়া গেছে। এরপর আইসে স্পটে, এরপর গিয়ে সেখান থেকে পেশেন্ট তুলে লয়ে গেছে। এখন জীবিত আছে কিনা মৃত বোঝা যাইতেছে না। আর ইকো গাড়ি একটা পুরাপুরি মোটামুটি পুরা শেষ। আর সেটা কারেন্টের মেইন লাইন পুরা ফালাই দিছে। কতজন আছিল গাড়ির মধ্যে? গাড়িতে তিন চারজন মেবি আছলো, তো দুইজন তো দেখলাম সুস্থ, আরেকজন তো কই জানি গেছে গা। আর ড্রাইভার তো তলেই পড়ে গেছে গাড়ির নিচে। ড্রাইভার কি জীবিত না মারা গেছে? এখন এটা বোঝা যাইতেছে না। এবার ফায়ার লয়ে গেছে, ফায়ার সার্ভিস এখন আইসে প্রায় half an hour পরে। ইলেকট্রিকের মেইন লাইনেই কাটা যাইতেছে না, তাহলে এরা ধরবো কেন? পাড়া প্রতিবেশী আমরা সবাই আগে এসি ধরতাম, কিন্তু পারতাম কেমনে পারবো? মেইন লাইনেই কাটা যাইতেছে না, আধা ঘন্টা হয়েছে। এটা কোন জায়গা এটা কইছেন? নেতাজি নগর লোকনাথ আশ্রমের সামনে। Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police, phiyaba thwinai malkhung sonaini sinimung manyakho police. Teliamura Loknath আশ্রমের এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। আমরা রানিং কলার আইয়া খবর দিছে, আমরা গেছি, গিয়া দেখি একটা ইলেকট্রিক পোস্টের বাড়ি খাইছে একটা মারুতি গাড়ি। মারুতি গাড়ি বাড়ি খাইয়া একটা লোক ওই মারুতি গাড়ির সঙ্গে পড়ে রয়েছে, আর দুই তিনজন লোক আছলো, তিনজনের ভিতরে তিনজন বাইরে আই পড়ছে। এর ভিতরে দুইজনরে আমরা হসপিটালে নিয়ে আইছি, আর যে মারুতি গাড়িটা আটকে রয়েছিল ওই পেশেন্টটারও আমরা নিয়ে আইছি। তিনজনরে, মোট তিনজনরে আমরা হসপিটাল নিয়ে আইছি। দেখে কি যে মারুতি গাড়িতে ছিল সে কি মারা গেছে? ও কথা তো কইতে পারি না, ও নাম কইতে পারে না, এমন অবস্থা নিয়ে আইছি। আর দুইজন নাম হচ্ছে, একজন হচ্ছে সত্যজিৎ আচার্য, 30 বছর, আর একজন হচ্ছে সমীর আচার্য, 28 বছর। কইতে আইতেছিল গাড়িটা? যে দুইজন নিয়ে আইছি তাদের বক্তব্য হইলো তারা আগরতলা থেকে আইতেছে। অ্যারাউন্ড 12:30টা নাগাদ ফায়ার সার্ভিস দ্বারা, একটা ফায়ার সার্ভিসের গাড়ি হসপিটালে নিয়ে এলো তিনজন লোক, তারা হিস্ট্রি আছে আরটিএ, মানে road traffic accident. তার মধ্যে একজন তো স্পট ডেড, আর দুইজন ইনজিওর্ড, একজন একটু কম ইনজিওর্ড, আর একজনের মাথার মধ্যে একটু বেশি চোট খাইছে। তো আছে দুইজন, বাকি দুইজনই হসপিটালে আছে, আর একজন তো স্পট ডেড, তো তাহলে কালকে পোস্টমর্টম করা হবে। নাম কি দাদা? একজনের নাম তো সত্যজিৎ আচার্য, 30 বছর, আরেকজন সমীর আচার্য, 29 বছর। যে মারা গেছে? তাই এখনো নামটা কিছু পাওয়া গেছে না। Mangkwthwi khochamani yagulo postmortem ni bagwi Teliamura sakhamnogo rohorkha police. Phiyaba chuak nwngwi malkhung somani bagwino obo hai kirima singcha patimung patinani nangkhwna hwnwi uansugo amchaini lukurok. একটু, একটু লাইটটা মেরে রো, লাইটটা মেরে রো। Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Kokti salphungo Udaipur Rajarbag Daspara amchaio gas cylinder o hor bachawi khamwi thapla chakha khungnwi tongthai nok. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha khungnwi fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla chakha Shankar Das ni khungnwi tongthai nok. Kokti salphungo Udaipurni Rajarbag Daspara amchaio gas cylinder o hor bachawi khungnwi tongthai nok khamwi thapla chamani patimungo uphla kaphla chakha Rajarbag Daspara amchai. Hor nangmani patimungni koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha khungnwi fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla chakha Shankar Das ni khungnwi tongthai nok. Koktwmao saimanjakha, kokti salphungo mai mui songnani bagwi gas ni thapao hor phwnangmani. Phiyaba gas cylinder ni pipe leak wngmani bagwi gas cylinder ni bukhugo bachakha horjlai. Gas cylinder o hor bachamani yagulo dodro gas cylinder no nokni phataro twlangwi manliya nukhungni borokrok. Aboni bagwi nokgantio tongmani dal bidal manwi khwnwi rogo swlakha horjlai. Aboni yagulo twrwk twrwk ganani tongthai nogo bo swlak horkha horjlai. Logi logino fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Shankar Das ni tongthai nogo hor bachamani nugwi swkangwi phaikha gana gini amchaini lukurok. Amchaini lukurokni chubachu bai nokni kaisa kuisu manwi khwnwi tikhlai narakha nukhungni borokrok. Hor nangmani patimungni koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha khungnwi fire engine. Phiyaba aboni slai swkangono khamwi thapla chakha Shankar Das ni khungnwi tongthai nok. আমরা ডাকপাড়া থেকে একজন লোক বাইকে গিয়ে আমাদের অভিযোগ দিয়েছিল, রানিং কল, হ্যাঁ, রানিং কল দিতে ডাকপাড়াতে মানে গ্যাস সিলিন্ডার লেগে গেছে। আমরা কলটার সাথে আমরা প্রথম ফার্স্ট টানে উঠছি, দুটো টানা থেকে প্রথম ফার্স্ট টানে আমরা শুনে আইএ উঠেছি, আগুন মোটামুটি প্রথম চলে, আবার আগুন মোটামুটি নিয়ন্ত্রণ আইএ উঠেছি। দ্বিতীয় গাড়ি কল দিয়ে আনছি, বাকি গাড়িটা কন্ট্রোল লেগে আগুন মোটামুটি এখন সম্পূর্ণ নিয়ন্ত্রণ, আগুন নিভে গেছে। কয়টা ঘর পোড়া গেছে? ঘর দুইটা ঘর। কি নাম যিনি বাচ্চার বাড়ি? শঙ্কর দাস। কিসের থেকে আগুনটা আপনাদের জানা? আগুনটা গ্যাস সিলিন্ডার থেকে আগুন লাগে। কেমন আগুন লেগেছে? হ্যাঁ? কেমন আগুন লাগে? আগুন তো মোটামুটি ভালোই স্প্রেড হয়েছে। মানে ভালো, হ্যাঁ, ক্ষতি ভালো, ভালো ক্ষতি হয়েছে। মানে কিছু কিছু রক্ষা করা গেছে আর কি। Nogo hor swlagya sani gas cylinder no phataro tubui phaiman swlapkhe khamnani kati khamung Shankar Das ni khungnwi tongthai nok. Abo hai hinwi uansukmung amchaini joto lukurok. Phiyaba kokti salphungo gas cylinder o hor bachawi khungnwi tongthai nok khamwi thapla chamani patimungo uphla kaphla chakha Rajarbag Daspara amchai. Udaipur ni simi Rajib ni kokthum chini khorang. IPFT no swbaiwi bodolni adongrokno tai kaisa party o twlangnani naharmungo phaini 16 May salmario saichung saichungno state conference ringkha IPFT ni khoroksa ex minister Mebar Kumar Jamatia. Bini logio kwrwi khoroksa MLA. Saichungni uansukmung bai dol choliwi manya. Kokti saltiporo kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino koksil samung tisakha IPFT ni kwtal achukphang NC Debbarma. Khaksa phaising Tripura hasteni montri okra Biplab Kumar Deb Chief Minister yakarmani patimungno twiwi kwlijak Tripura haste tei uphla kaphla chajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Obo hai jorano IPFT ni khoroknwi montrini bisingo kaisa tei kaisano yaksi surmani tei koksil samung tisalaimani patimungo tungphlajak hasteni boyar tei thwngkwrwng tongkhor. Kokti saltiporo haino hai kaisa kokthum panda ringwi IPFT ni kwtal achukphang NC Debbarma koksil samung tisakha IPFT no swbaiwi bodolni adongrokno tei kaisa party o twlangnani naharmungo se phaini 16 May salmario saichung saichungno state conference ringkha IPFT ni ex minister Mebar Kumar Jamatia hwnwi. Bini logio kwrwi khoroksa MLA saichungni uansukmung bai dol choliwi manya hwnwi. Aboni bagwi 16 May salmario IPFT ni state conference panda ringjakmani patimungo sejamani kok sakha IPFT ni kwtal achukphang NC Debbarma. Media বন্ধুদের সবারই কাছে যারা এখনো আইয়া পৌঁছে নাই, তারা আমরা টোটালি ব্রিফ করে দিব। এটাই এখন আরম্ভ করতেছি আস্তে আস্তে। তো আইবো, আরো 15 মিনিট তো কিছু না, আইয়া পড়বো। যাই হোক, যেটা বলতে চাইছিলাম যে আমাদের পার্টির দু একজন সদস্য তারা চক্রান্ত করিয়া আমাদের পার্টিকে অন্য পার্টিতে সামিল করে দিবার লাগিয়া একটা চক্রান্ত চলছিল। এই চক্রান্তকে ব্যর্থ করে আমরা যারা যারা চক্রান্তকারী তাদেরকে পার্টি থেকে দলের যে অনুসারে তাদেরকে আমরা শাস্তি প্রদান করতে চলছি। এটা তো সেই জন্যই অর্থাৎ আগামীকাল 16ই মে রবীন্দ্র ভবনে, পার্টিকুলারলি আমার বর্তমান মন্ত্রী বা মন্ত্রী তো এখন নাই, সবাই আমরা এক্স মিনিস্টার, মেম্বার কেবল জমাতিয়া হঠাৎ করে একটা কনফারেন্স ডাকছে এককভাবে, তার সঙ্গে আমাদের কোনো এমএলএ কেউ নাই। কি উদ্দেশ্য? উদ্দেশ্য আইপিএফটিকে বিলুপ্ত করিয়া, আইপিএফটিকে বিলুপ্ত করিয়া অন্য পার্টিতে সামিল করার জন্য এই সম্মেলন। আমরা আইপিএফটির পক্ষ থেকে এই আগামীকাল যে অনুষ্ঠান করতে চলছে সম্মেলন, এটা টোটালি আমরা এটাকে বিরোধিতা করি এবং এটা হতেই পারে না। একজনের সিদ্ধান্ত নিয়ে সারা সমস্ত দলকে অন্য দলে মিশিয়ে দিব, একক তো কোনো সিদ্ধান্ত নিতে পারে না। সিদ্ধান্ত নিতে হইব পার্টি থেকে। পার্টি 12 তারিখে আমরা অলরেডি সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে পার্টি থাকবে, আগামী দিনেও চলবে এবং বিজেপির সাথে আইপিএফটির যে কোয়ালিশন সরকার, এটাও চলতে থাকবে। কাজে এটাতে ওই স্ট্যান্ডে আমরা পরিষ্কার আছি। আগামী দিনেও আমাদের এই পার্টি স্ট্যান্ড থাকবে, আইপিএফটি থাকবে, আইডেন্টিটি রক্ষা করেই থাকবে। এটা কোনো রকম কোনো দলের সঙ্গে মিশে যাওয়ার কোনো স্কোপ বা সম্ভাবনা একদম নাই। কাজেই আগামীকাল যেটা মেবার কুমার জমাতিয়া যে সম্মেলন ডাকছে, এটা টোটালি অবৈধ, অগণতান্ত্রিক এবং দলের সিদ্ধান্তের পরিপন্থী। এটা পরিষ্কার। Obo hai kheno bodolni kerongno swbaiwi samung khlaimani bagwi IPFT ni Central Executive Body ex Minister Mebar Kumar Jamatia no bodolni tikhlaikha hwnwi saklaimung rwkha IPFT ni kwtal achukphang NC Debbarma. Media bondhurok bai je oro o meet khaimani, abo chini party ni pokho theke duita point no poriskar khaina bagwi. Ekta point wngkha je IPFT bo bini dol swbaiwi kubuni party o hapchinai, aboni ekta awai khaikha. Abo sompurno rupe kuno bitti kwrwi, kuno sotyota kwrwi. Abo ekjon duijon neta ba byakti bo wngse chokranto abo. Abo bai IPFT kuno jaya saya, IPFT ektano tongo, IPFT dui tukra bo wngya, ektano. Karon chwng joto porisodiyo dolni neta, MLA rok joto chwng ek. Oro chwng oro pach jona tongo. Sat jona bisingo pach jon MLA tabuk uposthit. Tei khoroksa bo sokpaiya kho, bo phainai. Kaje o jagao ekmatro ekjon MLA ba montri kwcham bo simi se abo chesta khai tongo. Abo chesta sompurno rupe abo IPFT ni niti nirdharonni poriponthi. Abo wngmaya. IPFT joto miliwi no sorbosommotokrome gonotantrik poddotite abo dol chalogo. O jaga ekokni siddhanto bai kuno wngmaya. Party ni kubuni party bo wngmaya. Dolni siddhanto khe dolni siddhanto nango. Chini iko dolni siddhanto, se oro majority tongo MLA. Sat jona bising pach jona oro chwng uposthit. Tei chini vice president rok tongo, sob kichu tongo. Sara Tripura ni 32 ta sub division bisingo chini 27 ta sub division o dino phaijak, 12 tarikho sommilono phaijak. Kaje o dik diye tei kuno kom kuno oro sondeho hwnna khe kwrwi, IPFT ektan tongo, ektan tongnai, ebong bo bini yakung saka bachawi no agami no cholinai, ebong tabuk BJP IPFT ni jot sorkar bo choli tongnai. Aswk. Sir, Mebar sato sa bobo IPFT ni president hinkhe ta president bo da na nung da tabuk? President sabo, bobo sabo president, bobo sabo president. Bobo sabo? Bobo sabo president, bobo sabo president, sabo president. Nai di ta, nungko, nungko, nungko. Hinkhe bo to tabuk IPFT ni president hwnwi je ma hai khe sak sak samung tangwi tongo, tabuk norok bodoni wngwi bono tikhlai rinai de. Nai di ta, government ni biya, party hoite tikhlai rinai siddhanto wngkha. Party hoite siddhanto wngkha. Party hoite poriskar siddhanto hoise, rajyo sommilone Mebar Kumar Jamatia ke bohiskar kora hobe. A salni kokthum pandao manjakha IPFT ni kwtal Working President MLA Prem Kumar Reang, MLA Dhirendra Debbarma, MLA Prashanto Debbarma, MLA Sindhu Charan Jamatia, IPFT ni haste ojama Krishna Kanto Jamatia, Bidyan Debbarma tei IPFT ni Office Secretary Buddha Debbarma akosong. উপস্থিত ছিলাম। তো মন্ত্রিসভা, পূর্ণাঙ্গ মন্ত্রিসভা গঠন সাপেক্ষে অন্যান্য মন্ত্রীদের কোনো আজকে Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum Chini Khorang. Cha sal horo hatini nogo kiphilmani lamao samung sitra tangnairokni yago bwtharjakha BJP 48 Koromsora mondolni Yuba Morchani President Mihir Das. Abo haikheno samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi thimrakjak Surya Bonik tei Gopal Bonik mungwi tei khoroknwi borok. Patimung cha sal horo Monu thanani Pochim Koromsora amchaio. Cha sal horo hatini nogo kiphilmani lamao samung sitra tangnairokni yago BJP 48 Koromsora mondolni Yuba Morchani President Mihir Das bwtharjakmani patimungno twiwi cha sal horni simino tungphlajak Monu thanani Koromsora amchai. Samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi thimrakjak Surya Bonik tei Gopal Bonik mungwi tei khoroknwi borok. Patimungni yagulo sago dukhu mannairokno rohorjakha Dolai Hangkor sakham nogo. Koktwmao saimanjakha, cha sal horo TR02G 0461 marini khungsa Alto malkhung bai khe khorokba bayarok bai baksa Monu hatini nogo kiphilwi tongmani Koromsora School Para amchaini Mihir Das mungwi BJP 48 Koromsora mondolni Yuba Morchani President. Phiyaba lama kwcharo Pochim Koromsora amchaio borokni malkhungno kasuwi chopropkha samung sitra tangnairok. Patimungni yagulo sago dukhu manjakhe khorokdok borokno Monughat sakham nogo twlangwi thangkha amchaini kisaswk lukurok. Phiyaba Mihir Dasno thwikha hwnwi sakha sakhamni sak nainairok. Abo haikheno samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi thimrakjak Surya Bonik tei Gopal Bonik mungwi tei khoroknwi BJP adong. Borokni sakbo belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Dolai Hangkor sakham nogo. Patimungni yagulo Pochim Koromsora amchaio kwlaijak mankha borokni Alto malkhung. Malkhungni dalbidal thaio thwi nangjak mankha amchaini lukurok. Tapas দেবনাথ। আচ্ছা, কি গাড়িটা কোন সময় দেখছেন বা কি গোটা বিষয়টা যদি আমাদের একটু তুলে ধরেন। আমি কালকে সন্ধ্যার সময় কাকুতার বাড়ি গেছিলাম। কাকুতার বাড়ি থেকে আইছি প্রায় 10:45টা বাজে। আইসে দেখছি আমার উঠানের মধ্যে গাড়িটা রাখা। আইসে ঘরে ঢুকছি। আপনি কি চিনেন এই গাড়িটা? না, আমি চিনছি না গাড়িটা। আচ্ছা। রাত্রেবেলা হঠাৎ করে একটা গাড়ি আমার উঠানো রাখা, ঘরে ঢুকছি, ঢুকে এসে ডরও লাগে, বাইরেছি, বাইরে এসে আইয়া দেখলাম গাড়ির দরজা খোলা দেখন যায়, একটা গ্লাস। আমার লাইট তো জ্বালাই না আসলো আমার এখানে, লাইটটা জ্বালাই না, তখন একটু সাহস করে এসে দেখছি, দেখন যায় সবটি গ্লাস, দরজা খোলা, একটা গ্লাসও খোলা। গাড়ির ভিতরে কয়েকটা পাথর আছে, এতটুকু। যদি এখনো আছে গাড়ির ভিতরে। দেখার পরে আমি কয়েকজনকে ফোন করছি, আমার তো ভয় লেগে গেছে, কিতার লেগে গাড়িটা এখন এত রাত্রেবেলা। ভয় লাগার পরে তারা আনছি, ফোন করে আনছি, পরে দেখা হয়েছে, বলে কথা তো হয়েছে, এখন কেউ পুলিশ ভয় হয়েছে না। তারপরে আমি বাইক দিয়ে পুলিশে জানাইছি। আচ্ছা, আপনি গাড়িটাকে আগে চিনেন বা দেখছেন কোনো সময় কোনোখানে? এমনি হয়তো কত গাড়ি দেখা হয়, কিন্তু খেয়াল নাই, আমি এটা চিনতাছি না গাড়ি রাখার। আপনার এই এরিয়াটার নাম কি, এই জায়গাটার নাম কি? এই জায়গাটার নাম পশ্চিম করমসরা রমন্দ্রনাথ পাড়া। Patimungni koktwma mankheno Monughat sakham nogo thangwi sogwikha Dolai Hangkorni BJP achukphang MLA Porimol Debbarma tei BJP bodolni kubun ojamarok. খুবই দুঃখজনক ঘটনা। গতকালকে রাত 9:30টা বা 10টা এরকম একটা সময়ে আমাদের করমছড়া যুব মোর্চার মণ্ডল প্রেসিডেন্ট মিহির দাস বাজার থেকে বাড়ি যাওয়ার পথে আততায়ীরা তাকে অতর্কিত হামলা করে তার উপর। অতর্কিত হামলা করে তাকে মেরেই ফেলা হয়। আর দুইজন খুব সিরিয়াসলি ভাবে আহত হয়ে আমার জেলা হাসপাতালে আছে কুড়াই। তো এই মুহূর্তে আমাদের যে একজন বরিষ্ঠ কার্যকর্তা, খুব সাহসী কার্যকর্তা মিহির দাস, তাকে আমরা হারিয়ে আমরা মর্মাহত। বেশি কিছু বলার নেই, শুধু এটুকুই বলবো যে তার আত্মার যেন শান্তি হয়। পাশাপাশি মিহির দাসের পরিবারে, মিহির দাসের একটা ছোট একটা বাচ্চা আছে, আর স্ত্রী আছে। পার্টি তাদের সাথে থাকবে, সবসময় থাকবে। যতদিন এই বাচ্চার পড়াশোনা থেকে সমস্ত কিছু পার্টি চিন্তা করবে। পার্টি এই বাচ্চা এবং এই স্ত্রীকে সাহায্য করার জন্য এবং আততায়ীকে খুঁজে বার করার জন্য আমরা পুলিশ প্রশাসনকে আমরা বলেছি এবং খুব শিগগিরই আততায়ীরা গ্রেফতার হবে। গতকাল আনুমানিক 9:30 রাত্র আমাদের 48 করমছড়া যুব মোর্চার মণ্ডল প্রেসিডেন্ট মিহির দাস বাজার থেকে বাড়ি যাচ্ছিলেন। তখন বাড়ি যাওয়ার কিছু পূর্বে বিচিত্র দাসপাড়া একটা ব্রিজ আছে, ব্রিজ সংলগ্ন কিছু দুষ্কৃতীর দ্বারা উনি আক্রান্ত হন এবং ওনাকে প্রাণে মেরে ফেলেন। আমরা খবর পেয়ে সাথে সাথে পিএসের সাথে যোগাযোগ করি, ফায়ার সার্ভিসের সাথে যোগাযোগ করি। ফায়ার সার্ভিস গিয়ে মিহির দাসের নিথর দেহ হসপিটালে নিয়ে আসেন এবং হসপিটালে আসার পর ডাক্তারমশাই পরীক্ষা করে দেখলেন যে মিহির দাস মারা গেছে। আচ্ছা, আরেকটা বিষয় যেটা জানতে চাইবো, সাথে আহত কিছু, কতজন আহত হয়েছে বা কে কে ঠিক? এমনিতে আহত তো হয়েছে দুই, তিন, চার, টোটাল মিহির দাস সহ ছজন আহত হয়েছে। তার মধ্যে দুজনকে ধলাই ডিস্ট্রিক্ট জেলা হাসপাতালে রেফার করা হয়েছে, আর বাকি তিনজনকে প্রাথমিক চিকিৎসার পর ছেড়ে দেওয়া হয়েছে। তারা সবাই কি আপনাদের এই যুব মোর্চার কার্যকর্তা ছিলেন? সবাই যুব মোর্চার কার্যকর্তা। আপনারা ঠিক কি এর মধ্যে একজন আছেন গোপাল বণিক, উনি মনু প্রপার শক্তি কেন্দ্রের কনভেনার, আর বাকিরা সবাই যুব মোর্চার কার্যকর্তা। বিষয়টাকে এখন আপনারা কিভাবে দেখছেন বা কি পরবর্তী পদক্ষেপটা? তদন্ত সাপেক্ষে। এখন দেখা যাচ্ছে, আমরা দেখছি এটা কি কেন হয়েছে এভাবে, এবং পুলিশও তদন্ত করছে যে আসল কি কারণ, এটা এখনো আমাদের মধ্যে আসেনি, আমরা দেখছি ব্যাপারটা। অনেকটা ধন্যবাদ আপনাকে। Thwinai Mihir Das ni nursery poriwi tongnai bisi 4 umorni khoroksa chwrai tongmani koktwma. Samung sitra tangnairokno naitugwi kwrak buj thumnani bagwi sanmung tisaka BJP Dhalai Hangkor Committee. Bureau Report, Chini Khorang. Swmai tangbaimani yagulo montri sobha khanani bagwi koktisal sarigo BJP ni joto MLA rokno twiwi State Guest House o kokcha pandao achukha hasteni kwtal montri okra Doctor Manik Saha. Kokcha pandao hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb no karwibo BJP ni joto MLA rok manjak baikha. Kwtal Chief Minister wngwi swmai tangbaimani yagulo montri sobha swnamnani samungo yak rwkha hasteni kwtal montri okra Doctor Manik Saha. Phiyaba Doctor Manik Sahani montri sobhao sabo sabo tongnai, sabo sabono montri sobhani phataro tonijaknai eba swkangni joto MLA rokno no da rwjak phirnai montri. Abono twi achaijak dal bidal swngmung tei phirokmung. Aboni bagwi swmai tangbaimani yagulo montri sobha khanani bagwi koktisal sarigo BJP ni joto MLA rokno twiwi State Guest House o kaisa kokcha pandao achukha hasteni kwtal montri okra Doctor Manik Saha. Kokcha pandao hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb no karwibo BJP ni joto MLA rok manjak baikha. Jora kolokma romwi khlaijakha o kokcha panda. Kokcha panda paimani yagulo State Guest House ni nongkhorwi phaimani jorao koktwma thumnairokni swngmungno mungsa sana nailiya montri okra Doctor Manik Saha tei kwcham montri okra yakchu Jishnu Debbarma. लोग किसको देख रहे हैं, क्योंकि तृणमूल कांग्रेस सरकार जो है बंगाल हमारा चैलेंज हम ही है, हमको सीट बढ़ाना है। तो लेफ्ट पार्टी भी क्या लग रहा है कि आप लोगों को चुनाव में टक्कर दे सकते हैं? लेफ्ट तो लेफ्ट आउट हो गया, अब थोड़ी। और टीएमसी को किस तरह, किस जगह में टीएमसी है कहाँ? वो बोले 26% है, 26% का वोट परसेंटेज है और अपोजिशन के तौर पे अपने आप को दावा कर रही है। देखिए, जो हारता है वो परसेंटेज देखता है, जो जीतता है वो सीट गिनती देखता है। तो क्या लग रहा है कि पूर्ण बहुमत से आ रहा है? কবে, কবে, কবে এটা? তাতে কি হয়েছে? তাতে কি হলো? সেটা রিলেটেড কি সম্বন্ধ? না, তারা কি কানেক্ট করবে এটা? এখানে ফুল, এই বাগানে ফুল ফুটেছে তো কাশ্মীরে ফুল ফুটে, এটা কি কানেকশন আছে? এটা কোনো কানেকশন থাকে নাকি এটা? Phiyaba koktwma thumnairokni swngmungo kokcha pandano twiwi sanani thangwi hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb sakha, bodol tei haphang miliwino samung khlainani nangnai. Montri sobhao sabo sabo tongnai, abono twi kwtal montri okra uansukmung naharnai hinwi. MLAs को संगठन और सरकार सरकार को मिलके काम करना है। संगठन एवं सरकार, সংগঠন এবং সরকার মিলে কাজ করার জন্য সে বিষয়ে আলোচনা হয়েছে সবার সঙ্গে এবং সবারই সকারাত্মক মানসিকতা, যেটা সরকার চালানোর জন্য, ব্যবস্থা চালানোর জন্য। আর এই বিষয়ে সমস্ত এমএলএদের সঙ্গে সমস্ত নেতৃত্বের কথাবার্তা হয়েছে। सर, आपका ये कैबिनेट नया होगा सर? कैबिनेट नया होगा ना? না, হবে তো। মুখ্যমন্ত্রী একা চালাবেন না। Cabinet. Sir, क्या कैबिनेट चेंज होने वाला है? नए लोगों को इंडक्ट किया जाएगा? এটা তো মুখ্যমন্ত্রীর প্রেরোগেটিভ। মুখ্যমন্ত্রী তয় করবেন কাকে রাখবেন, কাকে রাখবেন না। ঠিক আছে না? সেই বিষয়ে আপনাদেরও করা উচিত না, আমারও করা উচিত না। सर, कितना बड़ा चैलेंज है? 10 महीने अभी बाकी रह गए हैं चुनाव के, उससे पहले ये जो चेंज हुआ, मुख्यमंत्री को बदला गया है, ये कितना बड़ा चैलेंज आप लोगों के लिए लगता है चुनाव से पहले? देखिए, हर चीज चैलेंज होता है जीवन में, और चैलेंज को स्वीकार करना ये भाजपा में आता है। तो इसलिए चैलेंज आती है तो काम सीखता है। इसलिए चैलेंज तो मोदी जी के सामने हर बार आता है, हर बार मोदी जीतता है। आपका फोकस क्या रहेगा अगले कुछ महीनों में? संगठन में काम करूंगा। बिप्लब जी, सारे लोग कह रहे हैं, आप ही के नेता कह रहे हैं कि बिप्लब जी बहुत अच्छा काम किया, प्रधानमंत्री खुद आपको साथ में रख के, you know, बहुत सारे स्टेज में शोज भी किए, पब्लिक मीटिंग्स भी किए, sorry. So suddenly आपको चेंज करना, ऑपोजिशन कह रहा है कि कहीं पे आपके ऊपर सवाल उठाना जैसा है, पार्टी का सवाल उठाना। देखिए, बात संगठन और सरकार, ये दोनों मिलजुल के चलाना पड़ता है। हम लोग कोई ऑफिसर नहीं है, ब्यूरोक्रेट नहीं है। तो इसलिए सरकार लाने की व्यवस्था होना चाहिए ढंग से, और वो संगठन को। हाँ, जरूर मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री का बहुत बड़ी इसमें रोल रहती है। Montri okra Doctor Manik Saha ni montri sobhao sabo sabo achukthai mannai, abono twi kebo bukhuk phiyokna nailiya kwcham montri okra tei BJP ni ojamarok. Phiyaba swkangni montri sobhao achukthai manya MLA roknobo kwtal montri sobhao achukthai rwjakthung hwnwi kasajak sanmung. Phiyaba salsa salnwini bisingono srai srai wngnai joto mangpili. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Akshaya Torsama Ter wngnai 26th April ni simi 7th May jora. Akshaya Tritiya ni bagwi lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Mega lucky draw o tongo chwng holongni necklace set, kwplai wngnani sep kaham. Aboni yagulo bo chwng holongni kanmanwini baino o flat 100% khaiklaimung, tai rangchakni kanmanwini baino o flat 25% khaiklaimung. Bebak manwi paimungo tongo sokat. Terni bagwi kwcham rangchakni kanmanwino swbaiwi kwtal rangchakni hallmark gwnang manwi painani sep kaham rwjagwi tongo. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Rwng swrwngmungno wngkha dophani bisma. Aboni bagwi bar swkang boys hostel tubui phaikha kami amchaini rwng swrwngnai chwrairokni bagwi. Kaisa kaham kuk swrwng tongthai nok. Oro rwng kwrwng phwrwngnairokni phwrwngmungni bisingtwi swrwngnai chwrairokno rwjago kaham phwrwngmung. Swrwngmungni logi logi oro tongo sport tei extra curricular activities ni sep. Oro tongo class 1 ni simi class 10 pori tongnai swrwngnairokni bagwi swrwng tongthai sep. Admission narakjagwi tongo. Admission naharnani paithak sal 10 May 2022. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Bar swkang Boys Hostel, Old Mandai, Tripura West. Contact number wngkha 8730039727, 8974757307 eba 8974442688. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Paithago hasteni philchisa Chief Minister wngwi swmai tangkha Doctor Manik Saha. Koktisalo Raj Bhavan Chief Minister wngwi bono swmai tang rwkha hasteni hastepha Satyadev Narayan. Swmai tangbaimani yagulo Doctor Manik Sahano khum yapharwi kha kaham yapharkha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Chasal horo TR01G 4242 marini khungsa eco malkhung lahar patimungo kwlaiwi patimung thaiono thwikha eco malkhungni driver. Abo haikheno sago dukhu manwi thimrakjak malkhungo tongnai khorokbrwi borok. Patimungni yagulo logi logino sago dukhu mannairokno Teliamura sakham nogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Patimung chasal hor diporo Teliamura thanani Netaji Nagar amchaio. Kokti salphungo Udaipur Rajarbagh Daspara amchaio gas cylinder o hor bachawi khamwi thapla chakha khungnwi tongthai nok. Koktwma mankheno patimung thaio phai sokpaikha khungnwi fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thapla chakha Shankar Dasni khungnwi tongthai nok. IPFT no swbaiwi bodolni adongrokno tei kaisa party o twlangnani naharmungo phaini 16 May salmario saichung saichungno state conference ringkha IPFT ni khoroksa ex minister Mebar Kumar Jamatia. Bini logio kwrwi khoroksa MLA. Saichungni uansukmung bai dol choliwi manya. Kokti sal diporo kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino kok silchamung tisakha IPFT ni kwtal achukphang NC Debbarma. Chasal horo hatini nogo kiphilmani lamao samung sitra tangnairokni yago bwtharjakha BJP 48 Koromsora mondolni Yuba Morchani President Mihir Das. Abo haikheno samung sitra tangnairokni yago chopropjagwi thimrakjak Surya Bonik tei Gopal Bonik mungwi tei khoroknwi borok. Patimung chasal horo Monu thanani Pochim Koromsora amchaio. Swmai tangbaimani yagulo montri sobha khanani bagwi koktisal sarigo BJP ni joto MLA rokno twiwi State Guest House o kokcha pandao achukha hasteni kwtal montri okra Doctor Manik Saha. Kokcha pandao hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Debno karwibo BJP ni joto MLA rok manjak baikha. Tabuk koktwma sukrubwi. IPFT party ni tikhlai rwjakha hwnmani kokno twiwi paithago phirokmung rwkha IPFT ni haste achukphang Mebar Kumar Jamatia. 16 May salmario IPFT ni State Conference pandao IPFT ni joto adongrokno phainani bagwi koimung narwkha ex minister Mebar Kumar Jamatia. Paithago koktisal sanja jorao haino hai koktwma thumnairokno ringwi koktisal diporo IPFT ni khorokba MLA rokno twiwi IPFT ni kwtal haste achukphang NC Debbarma, swkangni haste achukphang Mebar Kumar Jamatia no IPFT no swbaiwi bodolni adongrokno tei kaisa party o twlangnani naio hwnwi kok silchamung tisamani kokno phirokmung rwkha IPFT ni haste achukphang Mebar Kumar Jamatia. Koktisal diporo ex minister NC Debbarma ni tongthai nogo kaisa kokthum panda ringwi IPFT no swbaiwi bodolni adongrokno tei kaisa party o twlangnani naharmungo phainai 16 May salmario saichung saichungno state conference ringkha. IPFT ni ex minister Mebar Kumar Jamatia hwnwi kok silchamung tisamani IPFT ni kwtal achukphang NC Debbarma. Bini logio kwrwi khoroksa MLA. Saichungni uansukmung bai dol choliwi manya hwnwi bo Mebar Kumar Jamatia no yaksi surkha IPFT ni kwtal achukphang NC Debbarma. IPFT party ni tikhlai rwjakha hwnmani kokno twiwi paithago koktisal sonja jorao kaisa kokthum panda ringwi NC Debbarma ni kokno phirokmung rwkha IPFT ni haste achukphang Mebar Kumar Jamatia. Ready, sir. Jotono khulumkha tei sari kaham tei joto chini media friend no ani paiphlaiya hambai yapharo. Puila ani kobokmung chini khwna 16 May 2022 chini salsani bagwi chini convention wngnai chini party IPFT ni. Ang as a elected president ang jotono kobogo khwna chini Agartala Rabindra Bhavan o hall number 1 chwng jotono chini 10ta ni simi chwng chini jotto kormi rok sara Tripura rajyoni kuthumnai ekdin convention. Ang media bini sana musugo je tini chini NC Debbarma, chini agini kwcham president, bo je samani je chwngno ano norwi rwkha, obono ang belai kheno uanao belai lachio je ang khoroksa elected president, ang to bota vote khe se paio. Bo to nijeni bo gosna khaikha selected, bo chongwi namani bo niji. Abo public ni uansuknai, ang khe to elected wngwi phaikha, bo khe to selected wngwi phaikha. Tini obono ang uansugo chini party IPFT no kaham khe twlangni bagwi ang samung khai tongo, ang khai thangnai. Tini oro post kotor ya, chini MLA kotor ya, chini montri kotor ya. Chwng nugwi phaikha chini 4 bosor chini sorkar, BJP IPFT sorkar. A jagao chwng nukha chini performance. Chwng kaham khe saimano chini kaka NC Debbarma, boni boyes ni gunwi bo kam khlai maliya, bo nok achogwi samung khai tongo. Jaga jaga chwng kwbangma program khlaikha, chini Delhi o thang khlaikha, chini kendro montri, chini JP Nadda, chini BJP president, tei Amit Shah, chini Home Minister, tei kwbangma netarok bai chwng kok salaikha. A jaga chwng nukya, bo a jaga participate khlai maya. Tei chwng nukha chini assembly o, chwng 4 bosor assembly chini wngkha. Ang ani nije gorbo khlai mani ya, ang khe se minister hisabwi ang waitham ang Tipraland ni kok saka, statehood ni kok ang assembly tisakha. Abo chwng jotono sai mano. Tei chini kwbangma andolon, movement chwng khlaikha, a jaga bo boni perception kwrwi. Boni ang tini omo sanai jonogon tamnai, jonogon naigo movement tei thansa. Ang jonogono si rai rinai. Tini ang omo nugo chwng jodi thansa kwrwi hinkhai, chini bising jodi thansa kwrwi khai, chwng chini nahormung, chini Tipraland dabi abo chwng manya. Aboni bagwi ang sob somoi sao chwng thansa mangnai, chwng ma hamjak lainai, chwng sak bai sak, chwng bahak kuar, bahak kotor mangnai. Chwng nijini niji, takhuk bai takhuk, chini dol bai dol, chwng omo hai khe tong phankhlai, chwng tini kamno chwng charwngmai wngnai. Aboni bagwi ang obono koinai je chini idaning chini omo hai problem wng tongmani. Ang obono srai srai sao. Tini obo hai khe media ro samarok, abo belai khe uanama swngsa. Bo odhikar bai tini boroni 12 tarik May o borok hothat khlai borok conference khlaikha. Abo khe saboni permission nai khlaikha. Chwng state conference khlaimani 2-3 April o. Abo chwng jotto salaigwi, joto division ni borok MCC member oro attend khlaikha. Joto nai list tongo. Kintu obono chwng bar bar sanai kok ya. Abo chwng chinta khlai sai mano je buddhijibi kormochari ba chini je borok intellectual group borok no poriskar borok sai mano, borok bichar khainai, tei public jonogon sai mano, borok bichar khainai, ang public yaphai rwnai. Boni bagwi ang tini uanaiya, ang montri de matong, montri de kok thang, MLA de kok thang, abo kotor ya. Ang naio chini issue, chini dabi, abo manthwng, abo chini voice kwrak wngthwng, abo chwng naio. Tabuk proshno khlai khe onek borok rok. Chini NC Debbarma thansa naiya. Mebar Jamatia thansa naio. O koro o sokha tabok borok rok. Sabo thansa nai, sabo thansa naiya, tak jonogon, public, borok uttor nai. Borok sanai. Boni bagwi ang mone koyo, party thangnai phainai kono bepar ya. Kintu ani dopha jati, ani naharmung abo se chwng thik mangnai. Tini chwng obo kha nukha, chwng jotono sai mano, chini Tipra Mothani dol, borok tamo nai, borok bahaino sao statehood, Article 223, Greater Tipraland. Chwng sao statehood, Article 223, chwng borok phelai tongkha ba. 16 May salmari o IPFT ni State Conference panda o IPFT ni joto adongrokno phainani bagwi koimung narakha ex minister Mebar Kumar Jamatia. Phiyaba khoroknwi ni bisingo jeba khoroksa ojama IPFT ni registration certificate manphano bwskangni salo IPFT ni langma bwswk kuthuk tei birman kupulung wngno abo jora se kok sanai. Rajakhor Agulini simi Krishanani kokthum chini khorang. Kokti salo Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan Hall nogo khlaijakha All Tripura Diploma Engineers Association ni philchisini conference panda. Pandao manjakha mothani haste tangphang Jayanta Chakraborty tei haste achukphang Sudhir Panwar akosong. Kokti salo khatung khajani bisingtwi Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan Hall nogo khlaijakha All Tripura Diploma Engineers Association ni philchisini conference panda. Conference pandao Bangladesh tei West Bengal ni delegate rokbo phaiwi manjak phaibaikha. Pandao manjakha mothani haste tangphang Jayanta Chakraborty tei haste achukphang Sudhir Panwar akosong. A salni conference pandani bisingtwi khlaijakha All Tripura Diploma Engineers Association ni kwtal committee. আমি জয়ন্ত চক্রবর্তী, all Tripura diploma engineers অ্যাসোসিয়েশনের general secretary. আজকে all Tripura diploma engineers অ্যাসোসিয়েশনের 14তম দ্বিবার্ষিক তথা 17তম কনফারেন্স অনুষ্ঠিত হতে চলছে। এই অনুষ্ঠানে আমাদের All India Federation of Diploma ইঞ্জিনিয়ার্সের দিল্লি থেকে এসছেন প্রেসিডেন্ট এবং সেক্রেটারি, বাংলাদেশ থেকে এসছেন বাংলাদেশ ডিপ্লোমা ইঞ্জিনিয়ার্সের রোজিনা বেগম এবং ওয়েস্ট বেঙ্গল থেকে সমর দাস এসছেন West Bengal diploma engineers association থেকে। আমাদের এই ডিপ্লোমা ইঞ্জিনিয়ার্স অ্যাসোসিয়েশনের আজকে সম্মেলনের উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের নতুন কমিটি ফরমেশন হবে, তার পাশাপাশি আমরা সরকারের কাছে বিভিন্ন দাবি দাওয়া আছে, আমাদের 10 দফা দাবি আছে, সেই দাবিগুলি আমরা সরকারের কাছে তুলে দেব। যদিও আমাদের এই অনুষ্ঠানের উদ্বোধক এবং প্রধান অতিথি ছিলেন সুশান্ত চৌধুরী মহোদয়, উনি একটা বিশেষ কারণে আমাদের এখানে আসতে পারেননি। যাই হোক, উনি আমাদের মেসেজ পাঠিয়েছেন, উনি চেষ্টা করবেন আমাদের অনুষ্ঠানে এসে পৌঁছানোর। যদি উনি আসেন, ওনার হাতে আমাদের এই 10 দফা দাবি তুলে দেব এবং ওনার যদি না আসতে পারেন, তাহলেও আমরা ওনার কাছে পৌঁছে দেওয়ার চেষ্টা করব। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi chini khorang.